Yes muri muta Uganda kandi mwebare kuguma nimuwakinga Nkore Media TV the leading kandi ekintu nitugyeza kukikuterera internationally mwebare kuguma nimutuwakinga kandi nimutugaruzamu amaani. So ogu ni Andrew Kabura kandi ogu ni legendary ahabw'okuba ekintu nakiteera gye munonga mwaba muri omu bwa comic nanka bwe arikugambaho aho so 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 hati ekimubaireho nimukimanya nimba nkibagarukiremu kwonka ebi barikugira ngu akaana sinkira kaishe mesegi to me ningira ngu n'ekiwaani its total lie ahabw'okuba imwe mwareebaho enamba y'esimu coz oriya naabaasa kuhandiikaho eiziina kandi agambe ekintu kiri aho kiri aho kiri aho so ekyo nikibaho screen shots ezi tiziriho namba y'esimu kandi nibagira ngu screen shots ezi ngu Andrew Kaburahe nakiitinga ahari nanka aha mukyara we ou barikweta Flavia kandi ogu n'omukyara w'amaani munonga kwonka n'ebiwaani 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 so nibagira ngu omwishiki ogu side chick nibamweta Mercy Twinomujuni kandi ngu n'owa pasita omwe orikukorera okwe outside ningashi abroad so noreeba ngu aba abaana ekintu kyabo bakakiteekamu 2019 bakakiteekamu amaani baatwarana kandi Flavia n'omukyara murungi munonga munonga n'omukyara omwe orikusingayo oburungi so nibagira ngu ogu omukyara ogu ni French ambassador official Mercy Twinomujuni nakikwasaganya n'ogu French ambassador biki nk'ebyo. So noreebera kimwe ngu nyowe to me is total lie coz enamba y'esimu teriho. So omuntu nabaasa kutaho chats z'eiziina kugira ngu ashiishire omuntu eiziina? So noreeba ngu ni married French ambassador staff cheats with Andrew Kabura. No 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 kubanga tihariho ekishushani eki bari hamwe kandi nabaasa n'okutaho ebintu amusetinge. So chat, chat yaaba naaba nimbashomera chat noreeba ngu nagira would be nice, it's funny the Sundays you are free is when I have visitors and when I have no one coming over that's when you have visitors. You have visitors today what time? No, as in you have visitors on one day when I don't. Today I have no visitors but you do. The feeling is mutual. Nibakozesa obugambo aho shit Jamaica style ah I'm so horny ah okay now that you have talked about my mind is imagining lots of things and I'm now horny tugende kati kati I wish but a cook for hubby if I don't no one will. Hey, ha, no sure I will make it before 3. Oh great, we are on. We should confirm time either kesho or Wednesday morning. I suggest and maybe I should pass by your apartment after my show. At this rate, I think you should. Shit, I want fuck, I want you now. Small, small rain check. At a family lunch, have to update in a few. What time I leave Bunga? But no worries, don't rush for me. Enjoy your family lunch. Us two, we are having enjoying the afternoon with morning. Meanwhile, you're gonna kill me. Can't see the cup and afraid as Mukazi when they put it. Let me wait and ask the maid. Yes, so at first I'll press it, I promise. But over I walk to your house and we yeah. State of affairs under the table. You wear me, I wear a waist dress to work today. What? Can I come and kneel right in the middle? Breaking protocol. Just for just. I've actually just set out, but was not in your direction. Just leaving Nadia in 5 minutes. Walk to the opposite side, Kuamiro. Screenshots ni nyingi munonga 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 munonga. Greetings from my girl. Ah. Egi nibagyeta trap but for sure the truth is it's not true to me. So Kabura, you are a man. It's not true, they are lying at you and I've done this video. Media Muswaga Net Promoter. Mwana orikwenda kukora video y'embaga, otakayebwa kunkontakitinga 0752 9001, tubaase kukwata ekibaga kyawe tukiteeke aha maapu, oreebere kimwe omutindo gw'amaani munonga munonga. Mwebare kumara mutufollowinga. To me, it's not true. Kabura taine kintu kyona eki yaariire. Ndugu, you are free. Jah bless.